516. Sebuah hadis yang panjang. Jabir bin Abdullah radhiyallahu an meriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, yang artinya orang-orang yang mengumandangkan azan dengan ikhlas nanti pada hari kiamat akan keluar dari kubur sambil mengumandangkan azan, dan dia disaksikan oleh segala sesuatu yang mendengar suaranya, baik batu, pohon, pasir, manusia, benda yang basah atau yang kering. Dan Allah mengampuni dosanya sejauh suaranya dapat didengar. Dicatat baginya pahala orang yang solat kerana mendengar azannya. Dan Allah memberinya apa yang dimintanya di antara azan dan iqamah, baik disegerakan di dunia atau ditunda di akhirat, atau dihindarkan dari bahaya. Okey, itu dulu. Baik. Muazzin. Kita selalu bilang Bilal lah. Bilal itu nama orang sebenarnya. Bilal itu nama orang. Jadi sebenarnya tugas muazzin, azan. Jadi sini orang yang mengumandangkan azan dengan ikhlas. Saya jujur mengatakan, kalau nak menjelaskan sesuatu, sampaikan walaupun pahit. Balighu anni walau ayah. Sampaikan walaupun pahit. Walaupun yang kena muka sendiri. Tak ada. Saya contoh. 3 hari yang lalu. 5 hari yang lalu. Ustaz, saya mau undang Ustaz ke pulau. Mesti ada SMS sama saya. Berapa bayarannya? Wah. Berapa bayarannya Ustaz? Saya langsung jawab, saya tidak akan jawab ini. Sebab kalau saya jawab sekian atau sekian, kata ditetapkan itu, keluh lisan saya nak bercakap berapa itu. Kenapa? Terlalu murah agama ni kalau saya untuk itu satu. Yang kedua, apakah ada nilai pahala saya nanti? Saya kalau cakap gini menangis. Kenapa? Ketika saya terima bayaran itu, niat bayaran ni cerita niat. Kita ingat, saya tidak ada menyentuh siapa-siapa tahu, tapi ni walaupun diri saya tak cerita orang, bagus diri sendiri. Seandainya saya mengajar sarahan, niatnya nak dapatkan duit, saya sangat khawatir tidak diberi pahala di akhirat nanti. Karena kata Allah, aku dah dapat apa? Wa innamal a'malu binniyat. Satu pekerjaan tergantung dari niat. Kan gitu. Tetapi kalau kita berbuat karena Allah, memang itu amanah yang Allah kasihkan. Nah, orang kasih hadiah, tak ada masalah. Bukan sedekah. Dan saya kalau kasih orang sedekah, saya tak terima. Pasti saya alihkan. Kenapa saya alihkan? Karena saya tidak berhak menerima sedekah. Bukan sombong. Kalau sedekah itu diterima orang miskin kan. Kalau saya bukan orang miskin, ada kereta, rumah pun ada. Dah lunas rumah saya, tak ada bayar lagi. Ya kan? Saya malulah dikasih orang sedekah. Kalau saya terima, Ustaz, saya sedekah Ustaz, saya sedih kadang-kadang tu. Oh, miskin aku ni. Tapi saya tak mau kacau dia. Ya, terima kasih. Tapi saya akan alihkan cepat. Ini yang berhak. Tapi kalau orang faham, dia cakap ini hadiah Ustaz, itu baru saya terima. Banyak pun tak apa. Kan lain. Okey, jadi sama. Muazzin, sekarang kan dibayar. Itu masalah. Itu maksud saya tu. Jadi kalau dia azan, azan $20. Kalau itu motifnya, itu tak dapat nanti itu. Itulah persoalan yang mau saya sampaikan. Kan ikhlas Ustaz. Betul, ikhlas itu betul. Ikhlas. Ikhlas itu kan masalah hati. Ya kan? Ikhlas masalah hati. Bukan berarti bukan free. Oh, mentang-mentang ikhlas tak bayar. Itu cerita lain lagi. Ikhlas Ustaz. Ikhlas itu hati. Ini perut masalah dia. Ini kadang-kadang kena faham antara hati dengan perut. Main ikhlas saja. Tak percaya, panggillah Ustaz. Satu Singapura panggil Ustaz. Tak usah kasih duit. Saya nak tengok datang tak datang lagi dia. Cakap dia, ikhlas Ustaz. Nanti kena maki kita. Ikhlas ni, perut ni bib. Bukan boleh. Bukan usalli fardu furud ikhlas li ta'ala. Tak boleh kenyang dia. Ya kan? Jadi ikhlas itu bukan berarti free. Bukan. Cuman maksud saya, jangan itu motivasinya, itu landasan jangan. Sama. Sekarang kalau Bilal kan dibayar.
Nah, ketika dia jadi Bilal dengan harapan dibayar, nah saya khawatir ya, tapi bukan pasti, khawatir nanti ketika diminta mana pahala azan aku, kata Allah dah bayar apa masjid? Apa nak jawab? Dia dah bayar $20. Azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, 30. Kalau bulan tu di kampung saya gitu. Kalau baru gajian, baru dapat duit. Azan mantap, lengking. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boy, baru gajian. Cuba kalau 2 bulan tua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu dah. Belum gaji tu. Gaji cepat. Belum. Ya kan? Pada melengking-lengking belum. Jadi azan di sini ikhlas, bukan kerana duit. Nah, ini kelebihan muazzin. Sekali lagi, muazzin jangan dianggap rendah tau. Itu juru bicara Allah itu. Siapa yang dengar azan dia, solat, karena azan itu, solat dia, itu pahalanya bila dapat. Jadi banyak pahala azan ni. Orang azan itu banyak pahalanya. Jadi Allah akan ampunkan dosanya. Dan doa, salah satu doa ijabah tu di antara azan dan iqamah. Itu. Tapi ada kawan saya itulah, Haji Muhsin, kalau saya tidak kasih tahu dia pasti kenal tu orangnya. Tapi saya tersebut nama dia lah. Dia azan ke kamat mesti tengking suara dia, lengking terus. Heran saya nak cakap macam mana. Dia mudah darah tinggi kalau bagi tahu. Orang masjid ni kadang-kadang namanya orang masjid, pantang ditegur sikit melenting semua. Mestinya kita orang masjid ni kalau ditegur jangan melenting-lenting kan. Dia tidak, ditegur tu marah aja. Heran saya tengoknya. Maksud saya jugalah kadang-kadang. Betul, saya tak kata orang lah. Azan tu mengajak orang solat. Kalau qamat tu memberitahu solat akan didirikan. Yang kau nak menengking-nengking pakai mikrofon kuat-kuat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Apa kau dalam masjid? Orang nak diri je. Pelan lah sikit. Itu kalau orang berilmu dia tahu. Dalam masjid, kau tak payahlah pakai mic kuat-kuat. Kalau azan pakailah, tak ada masalah. Itu memberitahu waktu solat masuk, bagi tahu semua orang. Kalau qamat suruh orang berdiri, kau nak bentak-bentak orang berdiri buat apa? Itu kadang-kadang nak kena faham. Ya. Di antara azan dan iqamah itu doa paling bagus itu. Jadi ambil kesempatan. Ya. Minta di situ. Di akhirat nanti itu para muazzin ini itu akan mengeluarkan suaranya. Suara terindah itu suara Nabi Daud alaihissalam. Dan dipakaikan pakaian surga. Orang yang pertama sekali mendapatkan pakaian surga nanti pada hari kiamat adalah Nabi Ibrahim alaihissalam, kemudian Nabi Muhammad SAW, lalu para rasul dan Nabi alaihissalam. Lalu muazzin, muazzin dapat situ, bayangkan. Dia masuk dalam para nabi, para rasul, di situ ada. Dan muazzin pun dapat pakaian surga. Lalu, ini muazzin yang ikhlas lagi. Dan mereka akan disambut oleh para malaikat dengan kenderaan dari yakut merah dan masing-masing diiringi oleh 70.000 malaikat dari kuburnya hingga mahsyar, bayangkan. Jadi muazzin ini sekali lagi yang kita sebut Bilal itu luar biasa. Dia kedudukannya di sisi Allah luar biasa, sangat mulia. Maka saya pesankan, kalau Allah muliakan seorang muazzin, kenapa kita tidak muliakan dia? Itu maksudnya. Ya. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, ada 3 kelompok manusia yang akan dilindungi oleh Allah Ta'ala dari siksa kubur. 1, orang yang mengumandangkan azan. Orang mengumandangkan azan ni salah satu orang yang diselamatkan dari azab kubur. Kenapa? Menyuruh orang solat. Yang kedua, orang mati syahid. Yang ketiga, orang yang mati pada hari atau malam Jumaat. Ini selalu orang cakap lah. Orang yang mati malam Jumaat terselamat dari azab kubur. Tapi kena faham juga, orang ini ada amal tu tidak. Kalau penyangak mati kerana minum arak, kau malam Jumaat ke mati malam raya ke, kena engkak juga terus. Ya kan? Jangan anggap. Ya kan? Sama ketika saya ditanya,
saya tak boleh bantah orang. Dan orang biasa mengaji ilmiah. Saya pun mengaji filsafat kadang-kadang. Ketika saya berhadapan dengan orang-orang begini, saya akan jawab begini. Satu contoh, saya mengajak berfikir ya. Jangan anggap ini pendapat saya, tapi beri berfikir. Seorang alim, contohnya Abu Bakar Siddiq, itu kan sahabat Nabi. Khalifah Umar, sahabat Nabi. Utsman, sahabat Nabi. Ya kan? Sayyidina Ali, sahabat Nabi. Bilal bin Rabah yang dijamin masuk surga. Betul. Sekarang dalam kubur, apakah malaikat akan soal dia dengan marabbuka man dibuka juga? Macam kita soalannya. Kan? Padahal kalau hadisnya mengatakan setiap orang dalam kubur kena soal. Ya kan? Saya berpendapat begini. Umar bin Khattab itu kan garang orangnya itu. Jangankan apa, dia malaikat boleh bentak, dia setan pun. Umar itu kalau lalu setan pun lari dia. Betul. Umar punya garang. Dia lewat, setan lari. Umar kita lalu, setan kata, member geng. Dia cakap geng lah. Geng lalu. Kata. Halo beb. Saya tak terfikir kalau malaikat soal Umar langsung tanya, kalau bahasanya, lu siapa? Lu mau tanya gua? Lu tak kenal sama gua? Malaikat cakap, sorry babe. Ya kan? Yang ditanya itu kita. Makanya saya, kada orang yang tidak percaya, orang panggil roh. Itu demi Allah saya tak percaya. Kan ada tu orang ngobat orang panggil roh-roh tu. Wah, itu tak masuk akal tu. Bahkan saya pernah dicuba dulu tu. Dia ogang 3 tu dulu. Saya masih ingat lagi tu. Masukkan. Wah. Yang kawan ni tanya, saya dah orangnya gini. Siapa ini? Kata kawan ni pula. Oh, Wali Songo. Saya punya terkejut. Mak, daripada jauh kawan datang dalam hati saya lah. Wali Songo. Orang ni kan orang Melayu. Ini Pak Wali dia, ini Pak Wali dia pakai bapak. Ingat wali kota kan. Di dalam hati saya lah. Ini Pak Wali. Saudara saya ni cuba tengok kena buatan orang ke? Atau ada orang dengki? Dia, apa kata Wali Songo ni yang masuk ni? Ini kalau dia tengok ni orangnya tak jauh ni yang buat. Wah tu. Saya di belakang dah kekek ketawa sendiri. Dah tak boleh tahan. Dah ketawa sendiri ni. Ini tak orang lain buat ini. Orang dekat dia cakap. Dalam hati saya memang setan itu. Ini orang mengadu betul ni. Pecahlah dia beradik dalam hati saya kan. Memang perhatikan bomo-bomo kalau bercakap ini bukan orang lain buat. Ini suruh bergaduh adik beradik tu. Ini orang dekat buat ni, bukan orang jauh kata. Adik beradik bergaduh, sepupu bergaduh. Ada pula bukan orang jauh. Yang bukan orang jauh siapa? Ini musuh dalam selimut. Siapa musuh dalam selimut kalau bukan suami isteri? Bukan saya tak nak selimut dengan Ustaz. Kadang-kadang senang cakap, ini musuh dalam selimut. Siapa musuh dalam selimut? Tak suami isteri kan? Habis siapa lagi dalam selimut? Satu selimut. Kadang cakap tak sayang gigi bercakap. Kadang geram juga. Bahasa Melayu yang baik. Dia sungguh. Dia bukan orang jauh. Saya ketawa. Marah dia. Dia tengok saya ketawa dia marah. Kenapa awak ketawa? Saya dah tak tahan. Awak jangan ketawa ya. Awak tak kenal saya. Saya pun ketawa. Jangan ketawa. Dia bilang gitu kan. Saya tambah tak tahan. Kerana saya tahu kenapa. Wali Songo tu tak tahu cakap Melayu. Itu yang saya tahu. Ini pasih cakap Melayu. Macam mana Songo? Ini Wali Songo ke Wali Sangak? Masa bila pula lah Wali Songo tahu cakap Melayu? Dia boleh cakap, awak jangan ketawa ya. Awak tak kenal saya. Saya tambah ketawa lah. Kenapa ketawa? Saya dalam hati saya, mana ada Wali Songo cakap Melayu? Wali Songo tu cakapnya, Allah. Jawa dia tu, Jawa apa? Bukan Jawa Medok lagi, apa? Kumbokarno itu. Jawanya itu, Kromo Inggil.
Dia punya ejaan saya hafal tu. Ono, Coroko, Toto, Solo, Podo, Monggo, Botongo itu. ABCD-nya tu lah tu. Inggih menika wonten dawuh pangandika Gusti lan asolaka pangestaya ni pun tek jagat dewa putra lima, ya kan? Pada jadi wayang kulit nanti. Ya kan? Ya. Tak masuk akal. Boleh Songo boleh tahu cakap Melayu, tengok. Boleh kita kena tipu. Satu. Yang kedua, orang dalam kubur roh tu, macam kita ni, roh tu kan ada soalan dalam kubur. Satu, ada azab, ada nikmat kan dalam kubur tu. Kalau dia dapat nikmat, kubur dia tu jadikan taman surga, min riyadil jannah. Buat apa dia datang ke dunia nak menggatal? Ni bahasa Melayu ni. Orang duduk rumah kondo pun tak nak duduk rumah flat, dia dah dekat taman surga. Dia nak datang dipanggil ke? Nak ke dia datang? Dia kat taman surga dia. Pergilah kau sakit punya pasal lah. Itu satu masalah. Takkan datang. Satu. Yang kedua, kalau dia sedang diazab, boleh minta postpone ke? Boleh minta MC ke? Ya kan? Malaikat nak azab dia, tunggu, jangan azab, orang panggil. Nanti lepas tu tanya balik. Impossible. You think cook lah, fikir masak-masak. Kadang-kadang, itulah orang Islam. Kadang-kadang dah dibodoh-bodohi kita ni. Dibodoh-bodohi tu. Jangan mau lagi. Ada panggil roh. Ada lagi di hotel. Ada satu hotel di Batam, saya lupa nama hotelnya. Dekat Pelita tu. Orang ajak, orang Singapura, orang ajak saya tak tahu. Ustaz, sini jap. Kita ada saya datang. Ada apa? Saya fikir kerana orang jemaah Singapura, okeylah, kita pergi nak ajak makan lah. Nanti Ustaz, kita ada hal perkara. Datang. Satu orang. Siapa? Ini orang pandai Ustaz. Orang pandai dalam hati saya. Orang pandai apa? Bilang. Orang pandai Ustaz tengok ni. Dia bukan orang pandai, kita yang bodoh. Yang cakap orang pandai siapa? Dia bukan orang pandai. Kita yang bodoh yang datang ni. Dia panggil apa? Puteri Gunung Ledang. Punya jauh Tangkak tu. Ke Batam. Dari Batam ke Tangkak. Dari Tangkak ke Batam datang. Di hotel lah tu. Dalam hati saya betul ke Gunung Ledang. Wajah, suara perempuan. Saya bilang saya tak campur nanti Gunung Ledang ke apa nanti. Saya tak ada pengalaman, nanti saya kena marah lagi. Ya. Itu, aduh saya bilang. Itulah. Jangan percaya kepada dia. Panggil roh-roh tu. Mana mungkin dia masuk, roh tu kan masuk tu katanya. Boleh tak menampung dua roh dalam tu masuk? Kan tak masuk akal. Saya kasih tahu gini, ini contoh lah, contoh paling mudah, yang ilmiah sekali. Okey. Ketika manusia di alam roh, lalu pertama sekali dia masuk ke alam rahim. Kalau sudah roh itu berada di alam rahim, boleh tak dia kembali ke alam roh? Roh tak boleh. Okey. Sekarang dari alam rahim dia menuju alam dunia. Kan begitu? Kalau sudah roh ini berada di alam dunia jadi manusia, boleh tak dia kembali ke alam rahim? Tak boleh, karena itu batas. Ketika dia sudah berada di alam kubur, mana mungkin dia boleh balik ke dunia? Sama kan dari alam dunia ke alam rahim kan tak boleh. Itu batas. Dia boleh panggil pula dia. Nanti cakap lu siapa mau panggil gua, kacau nanti kan. Tapi kita tu boleh bodoh-bodoh. Cakap dia orang pandai. Bukan dia orang pandai, kita yang bodoh. Bukan dia orang pandai. Itu banyak sekarang tu. Bomo-bomo macam itu. Percaya pula tu heran saya ni. Jangan. Saya bukan marah bagi tahu je. Saya kasih tahu, tip yang paling senang. Minggu lalu saya kasih tahu. Ini dah banyak diamalkan para ulama. Apa? Ada orang sakit, berobat sana, berobat sini tak sembuh-sembuh. Nabi Ayub pakai doa Nabi Ayub. Al-Anbiya 83. Surah Al-Anbiya 83. Dia berobat sana, berobat sini, tak sembuh. Nabi Ayub kata apa? Nabi Ayub kata, Rabbahu anni masanad durru wa anta arhamur rahimin. Maka berkatalah dia, wahai Tuhanku, aku ni sakit. Engkau kan maha pengasih dari semua, maha penyayang dari semua yang sayang. Kata ulama, amalkan doa ini. Cuma sedikit. Di situ Rabbahu, kita di sini Rabbi. Rabbi itu artinya aku. Jadi, Rabbi masaniyad durru. Rabbi anni, okey, Rabbi anni.
Rabbi anni masanad durru wa anta arhamur rahimin. Wahai Tuhanku, aku ni dalam keadaan sakit. Engkau maha penyayang dari semua yang penyayang. Diamalkan, insya Allah sembuh. Banyaklah tu ulama mengamalkan itu. Dan terbukti. Surah Al-Anbiya 83. Ya. Bahkan saya dapat tahu ada orang penyakit kanser pun boleh. Tidak ada yang mustahil bagi Allah itu. Ya kan? Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh. Oh, dah cukuplah tu. Kita ambil sikit lagi. Dari Abdul A'la Taimi, ia berkata ada 3 kelompok manusia yang nanti akan berada di Bukit Kasturi pada saat orang-orang berada dalam suasana panik menghadapi hisab. Jadi ada beberapa kelompok, artinya dia tidak begitu panik, tidak begitu gabrah menghadapi hari pembalasan, hari kiamat. Siapa dia orangnya itu? Pertama, imam yang benar-benar hanya mengharapkan ridha Allah. Saya kira itu fahamlah, tak usah diulang-ulang lagi. Artinya bukan karena bayaran dia jadi imam, dia mengharap ridha Allah. Orang bayar ambil, tak bayar pun tak apa, jangan masalah kan. Ya. Yang kedua, orang yang baca Quran hanya mengharapkan ridha Allah. Nah, ini pun sulit kalau kita bicara sekarang di sini, sulit sekali. Orang ngaji Quran, kalau tak dibayar, dia apalagi di Singapura, ngeri bayarannya. Takut saya. Sampai $200 kadang-kadang. Tempat saya itu cuma $1.70, itu pun tak bayar pun banyak. $1.70. Bayangkan, itu pun banyak tak bayar. Macam mana? Ada yang free lagi. Yang ketiga, orang yang azan hanya mengharap ridha Allah. Inilah orang-orang yang selamatkan nanti di yaumil akhir. Saya kira itu saja, insya-Allah bermanfaat. Kita sambung lagi hadapan auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatika ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghaffar. Ampunkan segala dosa dan kesalahan kami ya Allah. Bimbing kami, tuntun kami selalu ya Allah menuju jalan yang Kau ridhai. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghaffar. Ampunkan dosa-dosa kami dan dosa orang-orang yang kami sayangi, terutama dosa kedua orang tua kami. Kasihan mereka berdua ya Allah, sebagaimana pernah mereka mengasihani kami waktu kecil. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, tunjukkan yang benar itu memang benar, beri kami kekuatan, kesempatan untuk melaksanakan kebenaran itu, dan tunjukkan yang salah itu memang salah, beri kami kekuatan untuk meninggalkan kesalahan itu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.